Good morning po. Maluhod po gabos para sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saints of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperatal, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaom kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan, ilikay mo kami an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamigbi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi para sa mga intentions. Isabay ngunyan, Martes sa ika-apitong simana nin ordinaryong panahon. Sabay naman niya to ang mga pasasalamat sa misang ini, dulot ni Kristang, Minda Pinida and family, Josel Asaytono and family, Lani Alimanya, for the gift of life, dulot ni Junabel Asejo, Siringman, pasasalamat ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obes and family, and thanksgiving offered by Bilen Amorao. Siringman, mga special na kahagadan for safe travel to Taiwan, dulot ni Jerry and Lalaine Quintano and family, for safe travel of Jillibel Maralet on June 3 to 5 from Chile to Bicol,
dulot kan Maralit family, siringman special na kahagadan ni Rosa Tangli, Joaquin Lee, and for fast and positive outcome from permanent residency application, dulot ni Eve. For the battery exam, dulot ni Mary Geraldine Panya. Successful actual exam for dentistry, dulot kan Kandasa family, special na kahagadan man, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obes and family, and for fast healing and recovery of Criel Francisco, dulot ni Jane Mijabilio family, ay Jane Mijabilio Francisco. Dulot naman ang mga minasunod na mga kalag. Sa kalag ni Maria, dulot ni Marilyn Tan, ni Juan, dulot kan F&S Velasco, All Souls, dulot kan Mids. Sa kalag ni Danilo, dulot kan Sanyosa family. Sa kalag ni Carmen, dulot kan Apon family. Proylan, dulot kan Asupardo Cantara and family. Ruben and Leticia, dulot ni Lien Rico Obal. Sa mga kalag man ni Justin Raymond, Nestor, David, Andre Joseph, dulot kan Sanyosa family. Sa kalag ni Joel, dulot ni Henry Sia, All Souls, Tomas and Lina, dulot ni Lani Alimanya. Siringman sa kalag ni Susana, dulot ni Violeta Barcinas. Sa kalag ni Vicente, dulot kan Abion family. Sa kalag ni Erlinda Asin Antonio Jr., dulot kan Lopo family. And death anniversary of Jose Fue Asin ni Ramon, dulot kan Baldon family. Matindog na panggabos, asin awito niya to ang awit sa pagpon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ginigirumdum kan simbahan ngunyan si San Carlos Luanga, asinan sa iyang pag-iriba, mga martir. Inaapod po sindang Martyrs of Uganda. Sa ebanghelyo ngunyan, asin sa babasahon, tinutukduan, pinapagirumduman kita, kan buhay na lubos. Punantaan selebrasyon sa pag-ako kan sa tuyang mga kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na naggibo kan dugo ni martires, na banhi kan mga Kristiyano, kaugaying warasan na antatamnan kan sa imong simbahan, na binaribi kan dugo ni San Carlos, asin kan sa iyang mga pag-iriba, magindanay na magbunga para sa imo sa masaganang ani.
Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Hali sa Mileto, si Pablo nagpatugon sa Efeso asin ipinaapod ang mga namamahala kan simbahan duman. Pag-abot ninda, sinabihan sinda ni Pablo, aram nindo kung ano ang sakuyang buhay, puon kan enot na aldaw, na ako uya sa Indo sa Asya. Kung paano ako naglingkod sa kagurangnan, sa bilog na nakapakumbabaan, sa tahaw nin gabos na kapaitan, asin kasakitan, huli kan mga huma, kan mga Hudiyo. Dai ko ipinagsayuma an anuman na ikakarahay nindo. Naghulit ako sa Indo, asin tinukdoan ko kamo sa hayag, asin sa indong mga harong. Sinadol ko ang mga Hudiyo, asin mga Grego, na magdulok sa Diyos, asin magtubod kay Jesucristo na satong kagurangnan. Ngunyan ang kumaduman sa Jerusalem, sinusubod kan Espiritu Santo, dai ko aram kung ano ang mangyayari sa kuduman, alagad sa lambang banwa, malinaw na ipinasabot sa ko kan Espiritu Santo, na bilanggoan asin persekusyon ang naghahalat sa ko. Dai ako natatakot kaini, ang buhay para sa ko, daing halaga. Mayo akong ibang minamaot, kundi sa katapusan rin sa kong paglingkod, na utog ko ang misyon na itinaasa ko ni Jesus na kagurangnan. Ang misyon na akong makapagsaksi sa marahay na bareta kan grasya ni Diyos. Ngunyan aram ko na mayo sa indong mga pinaghulitan ko, dapit sa kahadian ng Diyos na makakahiling dirarikan sa kong lalawgon. Kaya ngunyan man sana ako minasumpa na malinig ang sa kong konsensya mapadapit sa Indo, huli ta sa kuyang ipinahayag sa Indo, ang bilog na plano ni Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadian sa daga. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadian sa daga. O Diyos, pinauran mo nin makusog sa imong daga, kan nanluluya ang sa imong banwaan, tinauan mo nin baagong kusog. Ang sa imong banwaan nag-erok sa imong daga, sa imong karahayan, O Diyos, inanda mo iyan sa daing sukat. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadian sa daga. Pag umawon aro-aldaw ang kagurangnan, dinadara niya ang satong mga kagabatan, siya ang satong paraligtas, ang satuyang Diyos, Diyos nin kaligtasan, ang Diyos na kagurangnan, nagliligtas sa kagadanan. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadian sa daga. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtingkalag sa langit asin nagsabi, Ama, duminatong naan oras, pamurawayaan sa imong aki. Tanganingan sa imong aki, magmuraway sa imo. Itinao mo sa iya ang kapangyarihan sa gabus na tawo, tanganing ang buhay na daing kasagkoran, itaon niya sa gabus na ipinaniwala mo sa iya. Ini ang buhay na daing kasagkoran, na midbidon ka, na iyusan ng tunay na Diyos. Asinan sa imong sinugo, si Jesus na iyo ang Mesiyas.
pinagmuraway ta ka digdi sa daga, tinapos ko an sa imong ipinagibos ako. Ngunyan Ama, pamurawaya ako, kaiba mo. Tawan sa ko an kamurawaya na sa diri ko, kaiba mo baga, bago lalangon an kinaban. Ipinamidbid ta ka sa mga tawo na itinao mo sa kuya. Hinali mo sinda sa kinaban, sa diri mo sinda. Itinao mo sa kuya, asin kinuyog nindaan sa imong tataramon. Ngunyan aram ninda na ang gabos na uya sa kuya, hali sa imo. Huli taan mga tataramon na itinao mo sa kuya, itinao ko sa inda, asin inako ninda. Aram na ninda ang katotoohan na ako gikan sa imo, asin sinda nagtubod na ako sinugo mo. Sinda sa kuyang ipinagpamibi. Dai ko ipinapamibi ang kinaban, kundi sinda na itinao mo sa kuya, huli ta sinda sa diri mo. Ang gabos na sa kuya sa imo, asinan sa imo sa kuya, asin sinda iyo ang sa kuyang kamurawayan. Daina ako sa kinaban, mantang sinda uya pa sa kinaban. Ako mabalik na sa imo. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ano po ang buot sabihon kan sarong buhay na lubos? How can we say that a person's life is a life well lived? Sulit ang buhay. Sabi ninda, mamamate ang mandaakan sarong tawo kun haranina an sa iyang kagadanan. There is a deep sense of closure, of completion, even of peace. Asing pag namatian kan sarong tawo na madali na an sa iyang kagadanan, nagtataram siya hali sa puso. Sinasambit, binabalikan niya ang gabos niyang naginibo, asin nahaman. Hopefully na may kapasalamatan, binabalikan ang buhay with gratitude. Harug po kaiyan ang ginigibo ni San Pablo, digdi sa first reading. We have heard here one of the last farewell speeches of Saint Paul. Tiniripon ni Pablo ang mga pamayo kan komunidad sa Efeso, and he starts to remind them of the way of life that he spent with them. Sinabi niya ang mga inagihan niya, kaibahan sinda, na may kapakumbabaan, may luha, may kadipisilan. Asin sa ibong kang mga kadipisilan na ini, sinabi niya na nagpadagos man giraray siya sa pagtukdo para sa karahayan ninda. Ngunyan, sabi ni Pablo, mahalik na siya. Babayaan niya na ang Christian community sa Ephesus. Maduman na siya sa Jerusalem. Dahil niya aram kung anong mangyayari sa iya exactly duman sa Jerusalem, pero aram niya, mainit ang dugo kan otoridad sa mga Kristiyano. And so he knows that when he goes to Jerusalem, maduman siya sa peligro. Siring naan sa tuyang kagurangnan, kan naglaog man sa Jerusalem, naghampang sa peligro. Aram ni Pablo na anhahampangon niya persekusyon. Pero dai pa siya magagadan sa Jerusalem. We know from our historical records that he did not die in the Holy Land. He died in Rome. Pero ngunyan napalaog pa na siya sa Jerusalem, dai siya natatakot na magduman dahil para sa iya, ang mahalaga, iyon na magibo niya ang trabahong itinalaan sa iya kan mahal na Diyos. What matters most to Saint Paul is to do the work assigned to him by God. And what is that work? To witness to the gospel. Aram ni Pablo na patapos na ang sa iyang trabaho. I have done what God asked me to do. Digdi sa Ebanghelyo, iyon man po ang nangyayari.
Last Sunday, we celebrated the Ascension, Jesus leaving His disciples to return to God the Father. Si Jesus nagtatarammandig di sa Ebanghelyo, manungod sa paghali niya. Masakat na siya sa langit, mabalik sa Ama. And before he is risen up to the Father, taken up to glory, nagpapangadji siya. We heard in the Gospel His prayer. Very intimate relationship with God the Father. Ang pamibi ni Jesus, siring kaini. Ama ko, pinamuraway taka digdi sa kinakban, sa paagi kan pagtapos kan trabahong itinalaan mo sa kuya. Pamurawayon mo man ako, siring na pinamuraway taka. Glorify me as I have glorified you in my life. Patapos naman ang trabaho ni Jesus. I have done what the Father asked me to do. Kita man po, hinihinguwata na masabi ini. Bako lang sa katapusan kan sa tuyang buhay, kundi arual daw, burobanggi, bago magkaturog, hinahaputaan sa diri. Was I able to do what God asked me to do? Nahaman ko ba sa sakuyang buhay, ang buot ipagibo kan mahal na Diyos? We're celebrating today the lives of St. Charles Luanga and his 21 companions. They are called the martyrs of Uganda. Kan panahon na nabubuhay sinda, there was a king named Mwanga II. Asin, ang sabi ka ining hadi, bayaan mindaan sa indang pagkakristyano. Charles Luanga was a new convert to the Christian faith, and he refused to renounce his faith. He also renounced the sexual advances of the king. Dahil ining hadi, piga-abuso niya ang young boys na yaon sa iyang palasyo. Ang ginibo ni Charles, sinurog niya ang mga soltero, dinara niya, hinalik niya sa hadi, tanganing daibastuson sexually, asin pinadusahan sinda in many different brutal ways. Charles Luanga was burned alive, and he refused to give up his faith. Si Charles Luanga, sinan pag-iriba niya, ginibo man ang trabahong itinalaan sa inda, sagkod sa kagadanan. Can we say the same for ourselves? Lugod kita man mabuhay, na nagdudusay kan sa diri, para sa pamilya, para sa komunidad, para sa kapwa, para sa satuyang pagtubod. Lugod kita man makasabi sa katapusan kan satuyang buhay, kagurangnan, nagibo ko ang gabos na pinapagibo mo sa sakuya. Iyo ini ang buhay na lubos. Iyo ini ang buhay na ikinakaugma kan Diyos. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan.
Akoon manlugod ken kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagdudulot sa imo kaining mga sakripisyo, mapakumbabang nag-aarang, nasiring na tinugutan mo ang paladan na martires na magadan kisa magkasala, gibuhaman kaming mga dusay sa imo sana na maglingkod sa imong altar. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asing dapat matano sa sing nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli ta ang dugong pinabulos kan paladan na martir na si San Carlos Luanga asinan sa iyang pag-iriba, sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog ki Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan. Linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asing pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, kaiba kan bertudes kan kalangitan, padagos kaming nagsiselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, an langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan, ika ng God ang banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asing magkakan ka ini, na inian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asing mag-inom ka ini, na inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa good na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa si Leon, an sa mong obispo si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, sinda San Carlos Luanga sin pag-iriba, mga martires, si San Antonio de Padua, asinan gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya,
Sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi untaan pamibi na itinugon kan kagurangnan. Ama niya mo Manyamu na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muya unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, tawi kami nin katuninongan. uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumaya. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sakramentong inusan sa pagpapanalkan sa iyong simbahan, nandakan ang
mamibi kita. Kagurangnan, nag-ako kami kan Diyos non na sakramento, mantang nagrurumdum kan kapangganahan kan sa imong banal na martires. Namimibi kami na ang nagtabang sa inda sa mga inagihan na pagsakit, magpapusog man sa mo sa tahaw kan mga sugot sa pagtubod asin pagkamuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Responsoryo para sa mga gadan. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. I myself shall see Him, my own eyes will gaze on Him. My body I shall look on God my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God my Savior. Together, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. By your coming as man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, The kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants, who had gone ahead of us, sharing in the life of Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them forever. May they rest in peace. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan pamibi ni San Antonio de Padua asin kan martires, bindisyonan kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.